this is not the time of saying, oh, tatusa 20 billion, timakagula mabini, azita ya mondana, antu hakuja mango ini. Antu halibeja kuja. Azita ya munga mumwe antu amagambirana usiku. Hata ndale, muna andale tu atindale amagambirana usiku. Andale, muna mapanga ndale usiku. So ifeso tukui niketizika antu uchenjira. You know, ineyo, ndaona pazodiaki. Pazodiaki, alemba nkani yokuza a counselor. Is it a consolo? Mina lembera lemba mchichewa, so alemba a consolo. A consolo, aku blanta akuti amene is it kugulidwa oluko gulidwa mabini 100 imene ili 1 billion. Mabini 100 imene akuti ndi 1 billion. When you keep failing the nation, you keep failing and failing and failing. You people are kids. As Bamba Malawi, ndinu ana. In your doings, I think you need to add women who understand what labor is. And ineyo, I would love kunena kuti. Antu amena kunena kuti. Akuti akagula mabini 100 ya 1 billion. Ati pase receipt ma quotation. Kugendeka kupangidwa investigation. Mabini ake ungajana azisulo. Are you talking of the plastic bins? What are you talking about? 1 billion yukugula jani. Mabini ake kuti you cannot adjust. You could okay fine. But 1 billion imene mkunenayo. Come on guys. You keep failing us. You keep on failing Malawi as a nation. But no, as in, if you ask me, if we have to name a man in Malawi, or we have to automatically let us just cast our vote and say we want this one to stand up for us as the president, we are going. I'm going to cast my vote for Alexius Kamangila. I will. Automatically, that one has to stand and help us. Because things that are happening is unbelievable. You are telling me antu hakufani mango, akugonera mango, antu hakuja chiteze. Mukukagula matrash bin azita ya mondani. Because antu halibe chota atai. Mango aja hivi ni makoko wakukukuta. Azibamba kumalawi kudivurura nunjani. Azibamba kumalawi, you are acting like kids. You are acting like kids. Can you just nominate us? Just nominate that, okay, tati antimutenge nzima yu yakalapa. Tati antimutenge uyakalapa. Try us. Try us. You know, kule antu amena makamba, piliana mandira mafunding, piliana matani. Nkaza amara kulandira mafunding ine, I'll teach you. Kutukodi who is pililani. Even the people that hates me, they will love me. Before in my funding kulandila, the first thing that I can do with that huge amount of money, say here in America, agabanga recognize kuti indabanga because I have to register kunoko ko America. Ndibange register, ndikweneka ndilipire ndrama zantu mbamanga. Even in a profitable organization, kunoko mainika ulipire ndrama. You don't just register, mainika ulipire ndrama. Ndikazati zimezo zikazatheka bwino. Sikuti ndrama zake zakazoti zosewelesa, yeah. I'll be taking in dramas as Yandukasisa Chokuja Chokuja Adi Magim. Could it be not as Gula Jakuja but 200 watch? That will help the nation. Alias should manage. The deal should be if I'm buying blade, my neighbor should buy blade. And how are you gonna do that? Ndalama zijazisa sewele sedwe. You see 99.3 billion imena vega World Bank. Kaenda wakuti akutandiza nda World Bank omweo. Kaenda jani. Ndalama zimene zijazo. Take that huge amount of money. Musana zigwire because ndalama zijasizanwe. In the first place, it's not for Malawi government ndalama zimene 35 billion imena pereka German. Ndalama zimene zijamukupe mpesa uzijawe kuti zikubwera in the name of kuti zikuthandiza amphawi koma amphawi aja akuja betiteze. Ndalama zimene zijazo. Tazitengeni musise chakudya chimene chili madi maki monse. Utanthauza kuna kuti wina aliyense pa daily basis athe kugula kali ndi 200 kwacha kali ndi 100 kwacha. That's what we are talking about. As Mambo ku Malawi, you keep on failing the nation. Many of you are there to kill, to destroy, and finish the nation.
You can't tell me kuti pa mabini a 100 anthu amene wawo apangidwe investigation. That's what we need. Amene wamukuti akonsolo kandi ku Blantyre yaka mukuti ndi ndani. I don't care where the money is coming from, koma we need a serious investigation pa mabini 100 amakagula kuti, because if they are buying at per factory ujeni prices angati amakapangisa ku factory, the prices have to be fair. And mabini ake wangagolide mabini antundu wanje amene mukuti bini moza magulisa ndrama zingati ndizi jaka ya plastic amagulisa 100,000 kwa cup ya plastic, a plastic cup. These are the things that people keep enjoying doing. Excuse me, mabini wo ndi mabini amene akunenedwawo kodi sana katha kupangidwa adjust. Mabini amene akunenedwawo sana katha kusisidwa. Mabini amene mukugulawo muti azitaya muzo kudya zake ndani amene azitayamo anthu akufa ninjala namadye chitezi. Mukuti mugula mabini 100 amene mfuna muike pati ndi pati. I don't understand. Zina zitati ntipange spice up ndi umuntu uku kuchira kuonekera kuti apapa palibepo umuntu palibepo kuganiza. Tati ntipange spice up ndi umuntu. There's some stuff, yes. For example, you know kunena kuti okay izizi ndrama izi tapempa atipasa kuna kuti tipange mwakuti. You know, if you take half amount of that money ndikugwiritsa ntchito choti chinthu choti chithandize njala imene ikupha anthu mamizimu. You know, I don't think at any level anthu amene amapeza kuti akupereka ndrama aja they will be angry with that, because we are talking of saving people's lives. Mabini amene akunena kuti ku Blantyre yagula akonsolo whosoever mabini 1 billion. Mukamaichula ngati 1 billion pa paper la pali ndrama ya 1 billion pa mabini 100 mabini plastic. I'm already high time we need to work together. We are all affected. Zinthu izizi we are all affected. Tisanamizana. We are all affected. Why? Because we still allow kuti tizinamizana toka. Number 2, amane uta makambirana ati kusanache. Kujeni uku kusanje. Uku kumene kusanje kuchikwawo uku. I did not want to talk about it. Koma chifukwa chonena kuti anthu ambiri mmakonda unati ukupanga za ndale because you know so ambiri ino. Sumuziwa kuti ndale izo ndi chani, because ndale we gonna talk about it. Anthu akamapanga zolakwika if we are going to talk about it. Sikuti ndiye kuti ine ndi mundalemo. Iya, ndikazayamba ndale muzaona mapost anga akuyima kuti andikuyimirira wadi yakuti constituency yakuti. I am competing as a member of parliament. I'm an aspirant MP by that side. You start seeing my posters, my pictures everywhere. That's me now being in politics. Koma ndikamabwera pano when I'm talking about this. Izinthu zimene anthu akupanga zolakwika. Sometimes when you are amati steam imakoma kama indisa wina yeti we understand. Koma sometimes anthu achi saona iwo ajamaona ngati akupanga zinthu zotani zolondola, not knowing kuna kuti zinthu zimene akupanga ndi zolakwika. Unsanje akuti akufuna kupanga chiliza cha izizi cha kwamba chiliza chija ndi 2.7 billion. Ineyo last time I checked kusanje kumene kuku kuli malo ena oti anthu amavutika miseu maliro amachita kusika. I once nthawi ya Cyclone Freddy helped kumene kuku anthu ena amene amasowa chimanga. Even iwowa aboma amasowa kuti ndege jake atirako bwanji kuamwalira ana side ya kumene kuku ana ambirimbiri achiona kuti ndege kumakanika kuti ikatere kumene kuchako chifukwa chana kuti pali mazi kuli zambiri. There are a lot of things that they can start to fix kumene kuchako. I'm not trying kunena kuti zopanga chiliza zwakulakwisa. Guys, let us say the truth. Tisanamizanepo apa chilungamo anthu ife ngati timanena kuti timamuopa mulungu. Mukunena kuti 2.7 billion mukutenga mufuna muzipangira chiliza anthu akufa ninjala, anthu ali bensewu osauka kuti azipita kuchipatala choti akauzidwa kunena kuti kuno kusanje kulibe mankhwala tizithamanga tizipita kuchizowera kukwizi muti mfuna mumbange chiliza. Come on, muma meeting mwanu azibambo inu, cause majority ndino azibambo, majority ndino azibambo amene mukupanga zimenezi. Thumbo lobereka simukudipanga understand. We are not saying sabange chiliza, no, budget well. You are doing it at a long time.
Chintu chanu chimukuchipanga at a long timing, you can't force kumapanga chiliza. We know you want to respect him, mtu wachipani. Koma you can't do chiliza, antu akusowa nsewu. Mvula ikagwa antu amasika ni maliro, nkumaologa misinji. Nsewu osalongosoka bwino. Can't this put a little bit aside? Okay, for now, let us, because life is for the living. Somebody told me, oh, when my mom died, yeah, she's dead, you have to pray for her. Life is for the living. That should remind me, okay, my mom is gone. My mom is at peace now. You understand? Is it making sense? Yes. Now, our achakwamba. Chiliza mwavangira, yes. 2.7 billion, that's a lot of money. Antu akukhalira kuja mango, kupika mango. Kumene kukusanje kukuli. Ineyo, I have antu okwana 4 in my inbox. Amene andi pempa. I once posted a certain lady. Apa amene anapita side yaku. Is it side yakuti? But I took within a minute for my advisors and Ananduza now to remove the post. My post, Ananduza will remove the post. Don't put it into Ngatizizi. You can only help them submit it. Kuchani? Submit it to Malawi government. These are the areas many people are affected. Ndikuma areas many akutenga ndalama 2.7 billion mukuti mukupangira chitiza. Kodi 2.7 billion imene iyi mukaitenga ndikusisa zokudya mauje ni madi make mukuti ali yense pa daily. Before at the end of the day we understand kunena kuti sikuti we are looking at government or Boma kuti lizije santu manyumba mwawo, no. Komano we are saying kunena kuti things are very expensive, as in ndalama it drops every day. Ndalama panopo munasi kupanopo kumalawi anasiya kulengeza kuti ndalama ikugwa daily. Komano ndalama is devalue every day. Anasiya kulengeza zori ndalama ikugwa daily, anasiya kulengeza. Koma ndalama ikutha mphamvu daily. Ndalama ikusika daily, guys. That didn't spice up with umuntu. That didn't tisaikane maunga. We know those things are there. They have to happen. Komano 2.7 billion, that's a lot of money. That could help many people that are alive as of today. Those that are dying with hunger. Those that need medication, transportation. They cannot. Come on, guys. Malawi 99% of Malawians, you are foreigners in Malawi. You do not love Malawi. That's why many Malawians. There's one comment. A girl who said, pido wangopanga posti kambali kacha kuja, but you people, you can comment this much. I never knew. I have been always following. Ma posti amapanga pido okambaza ziko. Palibe, many of you don't comment. Like you seriously don't care. Come out to these things in front of Guzeni. A Malawian that is living in Malawi, you are living in Malawi or outside Malawi, let me tell you, you are affected. There are things that we need to be serious about it. We need to work together and fight together. Because guys, in your understanding, mabini 100, mukuti abanga chiro yanje mabini 100, 1 billion. How much is Bini Mos? Drama zingati pa Bini Mos. You see Maribasa, Marimba no come use this into Zanus. And Ugati very was Karira. Maribasa Mau Gama. Maribasa Mau Gama. You put words in our mouth to talk about. As Bambam Malawi have failed the nation big time. The only man I can see right now rising is Alexius. Because he's standing in the truth. Alexius is standing in the truth. To say nothing but the truth. Trying to exercise what he went to school to study. Justice, to bring justice to people. We should fight corruption so life can be fair to everyone. To every citizen. That's what he's doing. Koma Malawi police service is like they can't even hear. They acting like they never even hear the words, the names that were mentioned. Anakaka
out these are the people that literally don't have money. Anakatenga by fire by force. Arrested them. But because these are the people that are the ones that contributed too much to corruption, they are scared to take them. Why? Because kupolisi so kwambiri kuliso anthu amene akupanga corruption osati masewera. Nkunkati kuchakulu okuba amene amatuma okuba kukaba ndi kumagawana nawo akaba osati masewera. As I'm talking right now, kuli apolisi awiri amene wina mwamuona anamuika pa 360 Malawi if not pa Zodiac bomb. Kumabera anthu ndipase ni ndrama ndikulemba ni ntchito ndipase ni ndrama ndikulemba ni ntchito. Wina ali kuzomba uko tulani. Zaka nkumapita ngwabera anthu. And akamapanga they don't even have shame. Kuti defend and total ozindikira. We went to training, we are trained to do this to protect. Chonya sawambiri mabwanaji amazapanga so protect anthu achi. They protect them instead of giving them discipline or kwacho sanchito, because they're doing things that they're not supposed to do. The people that people are looking at, these are the people that are supposed to be there for the nation. They are the ones that are doing rubbish. Let me tell you, Donald Trump wawina kachiwiri. You know if Donald Trump wawina. Donald Trump don't muntu ponena kunena kuti nkamwa mwake mukutwa. Alibe kupyatila. Koma muzi wa ifuacha alibe kupyatila. Iye alibe, what can I say? Ndi muntu chonena kunena kuti mwina za mulungu alinazo patali. Koma ndifuna ndikuzeni. He does the right things for the citizens. Amachitira ubwino misika. Ndipo amateteza dziko lake. Samalolera yeucho kuti kulowe mwina makampani azinyengo from China. Kukaya ndikuti sangalolere. Mukulowa muziko mwawo mulipira tax imene mukuyeneka mulipire ku dziko lako. Sikwathu ma 48 billion kunyambita. From China, makampani aulere nkumalowesa ndrama ziji 2 or 3 people gains put them in their pockets. 48 billion, ma 68 billion, with no shame in these things are you, Malawian men, who are doing it with no shame at all. Donald Trump wawinaso chifukwa amateteza mizika, amajesa mizika, amathandiza mizika, amaimilira kuteteza ziko lake. Koma when it comes to nkamwa mwake ndimo kutwa mulibe, ndipo mulibe ulemu, ndipo alibe ulemu. Koma do you know it's better than somebody who knows God? It's better than a Malawian like me who will be saying, oh, in the church, kumupempera mulungu amene sakumudziwa. Busy doing zosayenera. Busy doing zosayenera. Sunday tili nchechi. Anthu azifa ninjala kumaja chiteze. Koma mabini kugula 1 billion. Give us a breakdown. Ma console aku Blantyre. Akwenika pangidwe investigate for the beans they are saying that they bought for 100. Mabini 100 amena gula factory yakuti. Because I strongly believe if they are buying that kind of a huge amount of money, they're supposed to go buy factory. We are buying this. You can't just buy anyhow. We are buying. To me, I'm not buying that. To me, I am not buying that. Investigators are going to investigate mabini amina gula over 1 billion. Mabini moza mabanga ndrama zingati. 1 million. You mean 1 billion into 1 million? How huge is billion ya iguluba? Azibambwa kumalawi. Must you two finger pali pose? That's how I'm looking at. Unless atululusile kunena kuti mabini wondi awa. Atuluse a very concrete evidence, black down, yamabini ameni wo, agudo 1 billion. Komaso, now let us spice up with umuntu, tamazuzulana nikoni.
How comfortable are you? Kaya ndrama zomwe pasidwa kuchokera kunja, kaya ndrama zomwe kutenga mu government. Mukagule mabini a 1 billion. Mabini anthu akuja mango asalamono kuja ntangala zija. Nkumaje chiteze. Ata zitayamo ndani mabini. Zitayamo ndani mabini mo. Chabu nosabanga just ba. Kugula mabini mwina 50. Distance from here utiende ka distance from here mwibini mozi kalebano ndukaika distance pena pamene mukufuna kupita pa very far kuti munthu akaenda zitaya apa cause at the end of the day ndinafike level itayonena kuti ndiye kuti tizipanga what you call anthu azipangidwa azione for if you can go and see around manya ali palipose excuse me munse umupena palipose palizola kwika whereby mabini is a very good idea because this is what I've been telling the guys. I mean, anapangaza Nyasi Maya's movement. These are the guys. I mean, they wanted to be cleaning the whole Malawi, every district. I was telling them about this. You put the bins, and when you find somebody throwing stuff, and Hamina you be your own police. They have to do that. I gave them that strategy. I talked with them. These are the things we need them. Yes, we need the country need to be cleaned. Yes, we need the country to be cleaned. Come, let us do it in a wise way. This is not the time of saying, oh, that was 20 billion. Timakagula mabini azita ya mondana antu akuja mango inu. Antu halibeja akuja azita ya mondana. Mabini amene mwagula pa 1 billion you break down. Can you give the breakdown? Munga machula mabilioni tamapereka ndima breakdown antu aziona kuti mwagula bini mozi how much was 1 bin. If you got 100 bins, if you're talking about 1 billion, they would be more than 1 million. That cannot be. Never. Not even at a factory price. And mumata kugula zisuro even kumax is very expensive. But when you look, or maybe you know the boss, when you look at them, okay, charge me at a factory price. Okay, we value the customer what we ngati regular customer what amabwera amata kukupasa kujeni a discount. As Mamboda Malawi is time to build. It's time to understand. The time is time out. It's about the 4 generations. It's time to fix. It's time, Umuzi Susana, when you are around that table, you are talking, agreeing to one thing. You need to Ususana. Maule mu Susanani. Ndibo grizanani chimozi. The other thing that I've seen is Azima is Mpata in our country. Many women are not being given a chance. Kudziko latu. Ndi azibambo bena pali was every corner. Pamene pakuchitika makatangale ambiri kuti muone. If you can go and listen to my videos, I mean wapanga so Alex, he has been saying, thanking Azimai, kwambiri Azimai, they are not too much into katangale. Azimai ambiri mwina, who knows, they can be in I have had ndi tundi antu ma victims ambiri amene ndi ma victims ama office mene mumwe ndi makamba zimenezi ngati nkhani zimene zachitika kwa mnyamata mzibambo uyu waku ujeni waku Equatoria ujeni amene you azibambo ambiri ku Malawi in the offices. That's what you do for you to promote a woman who is coming from her home. Muma muza kuti musiseka skate ndi antu ambiri oti I just hold it chifukwa chonena kuti ndimadziwa kuti corruption and ngati tayeserapo nkhani ziwiri zitatu tuapiri koma akukaniza maujeni majani ma files. So it's obviously kunena kuti olonkhani zizazimaiwa tikapereka kuti tidandaule anthuwa they abuse the powers of their offices. Nobody's going to understand what is happening. Many women in those offices in Malawi, they are complaining. They come from home. They come in those offices. You do them. You can't send them to workshop. You want to go to workshop. I have to enter the skate. I have to see what is in your skates. And I'm not surprised. As Bambambila Malawi in the offices, Amabangas Minnesos. So as Bambam Malawi, it's time to change. Kwazugakale they anointed the chosen one, Alex. Malawi police do the right thing. Mugwile and once I mean what actually do and start investigating them. Chifukwa corruption in Dimini Ononga Ziko. Kuba and Kumini Ononga Ziko. Kuba. I'm not surprised if a president is quiet. I am not surprised if they are quiet. I'm not surprised because 99% of Malawians, they are involved in corruption. This is the truth.
about the matter on the table. What Alex is doing, 99% of Malawians, they are corrupted. They eat, pay fees, build their lodges, build their marshals through money of corruption. Yes, not to talk about Antwandari. Yes, babe. Shannon keeps on crying. Okay, I'm coming. Anthu andale ndi amene sopanga contribute kwambiri. Anthu amene wa ama office ndi amene ali 99% ifike mukuona kuti angokanga tafiti ngati mfiti zagwidwa, like they can't answer, like they can't go ndikukatenga anthu amene ashulidwa acha intabwerani mukhale kukusero tiyambe kupanga investigate chifukwa anthu akuti akagwire unawonso ndi makolapu radio koma situkusiya. You will do the right thing because we are going to fight this corruption. Life should be fair to everyone. Life should be fair to everyone. You see this thing we have kudziko lathu munthu akugula galimoto umono uyu ndolemera sikulemera kumwe kucha ma developed countries aliyense galimoto amayendera munthu wakumuza amayendera munthu wakuti amayendera. They respect humanity. Amaziwa kunoti izizi nobody is taking this kumanda ngati kwathu kuchako timangodikira kuti awo ndolemera olo atakhala kuti ngokuba awo ndolemera. You can't mention kai akakhauna kuti awawa maujeni awawa magangsters wa mafias amene wawa ambirimbiri amene wawa amangokhala pa bail pending appeal kuli ma bail pending appeal wina uchendu chanapita ndi bail pending appeal kumanda bail pending appeal chifukwa cha corruption imene yati onongera dziko corruption. So let me attend my son. I will come here about the businesses, my business owners, my small stakeholders, my business akumalawi. We need to talk about this because I have experience ndi mujeni zama businesses. We need to talk. But Malawi ambiri when they want to help to support my business akumalawi, people take advantage of that. Hey babe, come. You good? What's up? Let me attend my son. Anthu amene mumapanga ma business iti ma business anthu akamakupanga ni support anthu ambiri akunja amadandaula. Customer care sumu kuiziwa. Customer, like you literally don't care. So I'm gonna come back. Let me feed my son. Like, share, Malawian cameras, right.